Che fuje? Nu suonno 'e st'anema assetata? Fuje na fattura? Fuje na cosa overa? Songo sti braccia che t'hanno abbracciato? Certo, m'accumpariste chella sera comm'a n'angelo d'oro. 'E ttrezze d'oro erano 'e ragge 'e tutta 'a primmavera. Ll'uocchie, culore 'e mare, nu tesoro parevano d'ammore e sentimento. Tiempo ne passarrà, ma me ne moro. Che fuje chella jurnata? Nu mumento. Na vulata 'e palomma ca accumpare e po' luntana s' 'a trasporta 'o viento. Doppo tant'anne 'e patemiento amaro, doppo tant'anne de jurnate triste e de nuttate eterne, chiare chiare, core d' 'o core mio, m'accumpariste. E fuste proprio tu. Nun è nu 'nganno, e te parlaje, e tu me rispunniste. È già nu mese, ma me pare n'anno, visto e nun visto cchiù. St'uocchie abbruciate se so' stancate 'e chiagnere ll'affanno. Te ne ricuorde? Stevemo assettate vicino 'o mare, me tremmava 'a voce. P' 'a freva 'e mmane s'erano avvampate. Da quanto tiempo chistu pietto coce, da quanno tu Stennenneme 'a manella me t'arrubbaste 'o core, doce doce, e me parlaste, e piatosa e bella, guardanneme cu tutta 'a passione, m' 'a vuliste menà na parulella. Nun è nu suonno, nun è n'illusione, nun è fattura, no, t'aggio vasata e sento 'o ffuoco ardente 'e nu gravone 'ncopp' a 'sta vocca tanto avvelenata.